Zeitindah Bawipa nawl kan ngaih khawh lai? A nawl ngaih ning na kan chim kho hnga maw? A ṭha tuk, ṭha tuk. Bawipa nawl ngaih hi minung le zuam kha a har tuk an ti, a har tuk an ti. Ka zumh bak ve. Thongkhat zok ah 72 in Bawipa na ka zaangfah hrin ka co i 92 tiang nawl ngaih kha ka pemh bak lo. Rawl ul thlacamnak a si na Thiang Thlarau na ka bawmh ka vun pemh mi si. Thiang Thlarau bawmhnak in pemh a foi bik. Thiang Thlarau bawmhnak co ding ah khan kanmah bantuk Bawipa na kan zaangfah mi thlacam piak tu cam piak nong co kho si ko nain rawl ul thlacam in co kha a fiang deuh. Thlacam piak i co cu mi tampi an i fian lo. An i harh. Rawl ul thlacam in co cu an i fian tuk. An i fian tuk. Curuangah rawl ul thlacamnak in co kha an i fian tuk timi te kha curuangah a nawl ngaih ning kan chim kho lai maw? Rawl ul thlacamnak in nawl ngaih nun pemh a foi timi te kha te ka khan duh. Pathumnak. Kanmah le kanmah kan i tei khawhnak a lam kan chim kho hnga maw? Rawl ul thlacam in tei foi tuk. Kanmah le kanmah tei timi cu a va har deuh sual ah mu. Kuak tei a foi tuk rawl ul thlacam in. Rawl ul thlacam dan kuak tei a foi tuk, khaini tei a foi tuk, zu tei a foi tuk, alcohol tei a foi tuk, nicotine tei a foi tuk, caffeine tei a foi tuk, a chumung sodium bicarbonate, sodium monochloride, sodium monochloride, sodium bicarbonate, a cholesterol, monosodium chloride, monosodium glucosamine zong tei a foi tuk. A chumung zong tei a foi tuk. A chumung tei a foi. Cucu sodium in a rami. Atu i a kan dinmi vialte sodium rami thikainak vialte ka tei a foi tuk. Cunu ah caffeine in rami tei a foi tuk. Coffee te hna rami kha. Cunu ah nicotine rami kuak le khaini le sada vialte kha nicotine rami si tei a foi tuk. Cun alcohol tei a foi tuk. Zu in a rami vialte kha tei a foi tuk. Cunu ah morphine tei a foi tuk. Morphine cu si chauh te hna, bing te hna rami kha tei a foi tuk. Cucu lenglei taksa hrawktu kha tei a foi tuk. Atu kanmah le kanmah cu chunglei tiang sang caah khan kha chunglei kha cu a va har deuh caah khan duhsa te nawl ngeihnak in tei chih khawh a si timi te ka vun chim duh mu. Atu cu.